Moin, moin, mien Leevsten. Ich bin Lisa und hier bei Eat Platt Love lernen wir gemeinsam Plattdeutsch. Heute geht's ganz zum Thema rund um den Frühlingsputz, geht es um das Zuhause. Und damit wir lernen, wie wir auf Plattdeutsch denn unser Zuhause beschreiben, werde ich einmal fix aus dem Bild gehen und mit dem Voice-Over geht's weiter. Also, lasst uns einmal ünner dat Dack kieken, also einmal unter das Dach gucken. Links haben wir Slaapstuuv, Schlafzimmer, und Baadstuuv, das Badezimmer. Auf der anderen Seite Arbeitsstuuv, das Arbeitszimmer. Darunter, einmal mit dem schönen gelben Sofa und dem kommodigen Kaminfüer, haben wir de Wahnstuuv und rechts davon de Köök oder ok Eetstuuv. Darunter wahrscheinlich de Garage, wenn da schon so ein schickes Auto drin steht. Und rechts davon Kinnerstuuv, also das Kinderzimmer. Ganz unten de Keller. Was hier auf dem Bild auf jeden Fall fehlt: der Flur. Wer von euch weiß, was Flur auf Plattdeutsch heißt, schreibt das direkt in die Kommentare. Und meine Lieben, denkt da dran, haltet die Nase in die Sonne, weest maudig, snackt Platt.